Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũteti wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ayasya kana we nĩwe ũkwete ũatĩĩi wa kĩĩmanĩ na kana ũatĩĩi ũũ aũkwete kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 20, na ũatĩĩi ũũ ndũtonya kũvunzw'a nĩ mũndũ o na ũmwe. Ruto easya kana yu ena ũnyanya mũnene na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ na nĩwĩkĩte mĩlati mĩnene kĩsionĩ kĩĩ, ayasya kana nĩũendee kwĩanĩĩsya mĩlati ĩla wathanie ngalĩko ĩsu ya kĩĩmanĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena mũthenyanĩ wake wa kelĩ ndambũkanĩ syake sya ĩlembeta yĩĩ ya Mount Kenya, Mũsumbĩ William Ruto nũwetĩte wĩthĩĩte na ũnyanya na andũ aa ma Mount Kenya kwa ilungu ya mbee wa myaka 20, vala ũkũweta ta ũtetĩkĩla mũndũ o na wĩva anange ndũũ ĩĩ yake, ũmatha ene nzĩ aa kũmathũkũma na ũkenda kũsũvĩa ndũũ ĩĩ. Urafiki nimetengeneza na watu wa Meru. Urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima. Ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima. Na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha ya kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote. Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima, wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais ako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru? Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima? Aishi kwa mlima? Akae kwa mlima? Asitishwe na mtu yeyote? Mũsumbĩ nũkũweta ta kũendeea na ũthũkũma ene nzĩ kwa wĩananu ateũsakũa mwene nzĩ o na wĩva. Aũweta nũkũmathũkũma mũkuvĩ alĩse kĩtĩnĩ. Si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei. Chai tumepata pesa zaidi. Maziwa tuko na guaranteed minimum return. Nũkũweta serikali ĩĩ yake ta ĩkũendeea na ũvingũa mĩradi kĩvathũkany'o yĩvo ya masoko, malelũ, nyũmba sya ndĩvi nini katĩ wa mĩradi ĩngĩ. Siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila tunapiga marufuku katika taifa letu la Kenya. Sisi wote tunataka kusimama kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Panga mambo ya mabarabara, mambo ya stima, mimi naanzisha leo hapa Meru. Na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.